بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwezi watukufu, handani ngani bushironi khair, mahala nikao ndo mlio harumwa ze ntsa na ntsa za dunia. Watukufu, bese mkamono kana tsitria mwe story yahangu, yokana ngamomba Mngu ndrongo harumwa 18h30, sha ngamdjuao za retard na izo. Siku ya leo unu tsifanya muhimu, nindjie harumwa mada muhimu hakuu, e mada ya mwando, ngamdjo ndjia ye mada yahe mwananyasi Badrudini, ikao riono ya ukaya mdru uhisi ukana zinu ntsabuho, ngeladhimu le wandru wake madhwamana harumwa ze ndrongo ikao ndo wandru wazifanyao, mahususu ndrongo zokana le wandru ngwadjipvenuwao pvanu, hamba ndrongo zahusu yentsi. Ngamdjo ndjia mada ya pvili, ikao ketsufanana niyo, husu ye misafara, ikao wandru wendji wadhulumishihao harumwa wananyasi walo pvondze, ikao ngapvo zo nazienshi, ngapvo zo nizienshi, yo nizidjuwao. Watukufu, tsikandza nonese ukana pvanu leo Wakomori msamwelewa. Rika pvanu, rika wana bwana pvanu, mwono kana sisi rika pvanu, wandru wakaudeya, yapvo relewa kana haina wandru wakaudeya, yapvo wandru washindiha, wandru kao kwadjakana mba fikira ikao yontsi. Ndja mwono, Badrudini haka pvanu, haka urongowa haina wakati, haka utsanganya wadzadze hatru, haka utsanganya wababa hatru, hadjo mwiso hahantsi sirikali, ya ukaya nge raisi, wakaritsudjo wadunga. Sha rikandza ronese ukana pvanu mwananyasi Badru, mimi tsi mdru uka mdjo dja pvanu ndjendje nudeya au nulapvize. Sha mi mdru ukana leo rirongozane, rielewe ya ukaya ntsi nde namna ladhimu ridungane harumwa ye maesha yanu, husu ze taabu ziremao yentsi yahatru, na ila namna ikao ngarandzo ribadili yentsi riwone ndro. Ya ukaya ngapvo wandru wadjoka harumwa dje pvanu ya wado profiter wela huwa no deya, itsi ndo pvanu si wasare liyo, sha si ndo kana rifanye taratibu, ya ukana e mwana mkomori yaelewe, ridjuwe muswanifu wa humuhimu watru pvanu. Mwanama Badrudini, udja uhantsi gouvernement en exil hunu. Wakati ikao, salamu mwanama mtukufu Nasir Swalihi. Wakati ikao kapvatsi mwanadamu utsodjuwa ze nomu zoka wandru wahantsi gouvernement en exil. Kapvatsi mwanadamu utsodjuwa. Yoka zipvaha condition. Leo Badrudini huka harumwa entsi ya Komori, wetsi mdru ikao hutaziwa ne ntsi. Kudjaka en danger pvontsi dju. Kudjakaya na poste pvontsi dju. Ya ukaya, iyo ngeladhimu mwanadamu yake nge en danger. Wo dhwamana, yafanya hazi pvontsi dju, yataziwa. Uka ngarelewa ukana, e mdru ulo harumwa ze normu, zo ukaya djemala na madahunu, yahantsi sirikali ya namna iyo, wo mdru ikao hakana poste nkuu, haka urumisha mwe sirikali, hakandza ya ulwaya, hau haka utaziwa, hendo ambassade, hende hawaono, washindi wamtaza, wahundru ze taratibu, zoka hahundru statut, hadja pvanu, hadja nguhantsi gouvernement en exil. Sha we mdru ikao, hulawa Komori, kapvatsi taba tabu. Wandru wanu wontsi pia, wahantsi gouvernement inu, imana ikao kapvatsi wandru wareconnaisseo, kwatsi harumwa ze normu zokana wadje pvondze, wahantsi gouvernement en exil hunu. Kapvatsi. Yoka, yendo, ko wandru wako pasho dja hunu, wotsi wandru ikao wako taziwa. Wotsi wandru ikao waka en danger, wakandza ulwaya. Sho wandru ikao waka pvontsi dju, waisha le kiyo lilo Farantsa, warambiwa dja hunu, wadjamba ngwandzo hantsi sirikali, wakentsi wandru wadora mahiyo, mmono, zihantswa hata mbili na ila yoka ndzima. Wanadamu walo, ye dunia kamili ngwarono kasi wandru ritsabuhao. Ngamwono e mwanama mtukufu Amiri Mahadi na wao. Kamna ushinda, yokana leo mwambe ukaya, Wakomori na djuo, Wakomori ngwaona ukana, kapvatsi, mbwana, yuwanwa ukidhwamana, ya uka wanu wanadamu wawana umbwana kidhwamana. Sha wanadamu ikao ngwawo hunu, hau ngwaka pvontsi dju, ngwandzo waredjeze place zila wizo, haini mdru, zinu namna ukana ngwadjihupviye. Yoka alimama zala rohe wende wakentsi. Sha ntsi wanadamu ikao, ani, ngwabelila Wakomori mba ndrongo, ngwafikiri Wakomori mba ndrongo, ngwaidjuwao. Ya ukana, ze ndrongo wazifanyo pvanu, haina mwana mkomori ulo hashiri, ngwelewo ukana, ila tsi mbwana, idjo paro enda pvahanu, holiho tsena, Badrudini hadjaka udja yaunge, wo mtuzi, yahentsi ukana pvala ngena sirikali, yarengwa wadzadze hatru wado fikiri zila kweli zila mbao, hena masihu, 400 personnes en direct, wamdunge, tsika ufikiri, ya ukaya mwanadamu wa madola, wala mdru ulo na vision ya mbwana. Sha ndjaka udjuo kana ngwako ngukwende na nyanyao, wawane mbwana. Omwiso, yadja menye mbwana, yani, Katsudjukana. Pvanu, heni saundro wanu bwana, walo contrôle yahatru. Na sirilo pvwadzima, haina namna yontsi pia, ila faida yahatru zontsi pia. Ya uka ngedjo ukiri ulo contrôle yahatru, yambe ndrongoo, zitsongeze ziundre mabadiliho pvontsi dju. Sha ika nde namna inu, ntsuono kamwe ngapvo mtsango, ya ukaya, ngarilindao no wandru uko ngo contrôle ya nasi, ya uka ngodjo ukodja maudu djeru wareme kotsi, ha zila ntsavu, na zila ntsavu heka ungazifanyisha harumwa mbwana inu. Urisa, wadzadze hatru namwelewe, mdru nabule tele pvo masihu, yeshile darasa, au yeshile, sha tsi ndo kana mdje mwaketsi nge na Badrudini, mwambe hari pvala ngumnikweni, ngumwambioni siasa, ngumwambioni zipviro pvontsi dju, mdru katsuelewa hata. Ruguza ntsabuho wama, weya hime hunu yahentsi sirikali salamu, zuki wangu mtukufu Mudu Karajali. Wola hentsi sirikali hula, wola mbe djau, wola kidjau. Ani, mdje pvanu mbe sirikali. Mkentsi pvanu mwane bwana. Mdjundro kaya nyi tsi wandru ubamvi hanyu maparo rumisha mwentsi dju. Mwende mwarenge wola waye, yakapvala, yatsutapare, yatsufanya marongo, yadje kola ndo mdru mwakondza mumsindihe. Yapvo ladhima, ngamdjo da to mwiso mdjitanabaishe, mwoneso kamba kapvatsi mbwana pvanu. Mwende hata pvo mwaono ka kapvatsi mbwana pvanu. Ola Badrudini hadjieleha, yo ka hari le ngudjo hado wa Komori, yahentsi sirikali pvanu, yakende raisi. Yo ndru kutsono kezo ndru kuza ntsabu hado kani baraka. Yapvo ndo tso karike pvanu rudo lahulana. Yo nde nafasi rilo nayo pvanu lahulana. Kapvatsi namna rilo mwendeleza mbwana zinu, wandru warongoa pvanu, hauwone mbaru, hata mdru yadja pvanu, amba na mtauba ula mdro, ngutsoamba wedja, wedja uhadeziwa. Ridjuru kana karino paro shida ribadili ula mwendo mdziro. Ukarike pvanu rilahulane, rilapvizane, mdru katsona tamba faida. Leo ridjuka pvanu yeshiliyo sho ungashiro hao, she yetwa mangiyo nda, kwele ntsi inu yatru sontsi pia. Entsi yatru sontsi, sha tsi ndo kana leo pvo ilo yatru sontsi pia, na ritsosinganiya ba ngarondzo yarohe, pvangu nindjiye nsingane nile. Yapvo karidjapvona, ndo kani baraka. Yapvo karidjapvona. Kapvatsi namna mdru uno hata mbavizo hata, namwangaliye, ye mbwana ilo pvondze pvanu, wandru walo contrôle le mamazali. Namwangaliye. Msadjadja, heni yadorongoza wola, pvala wola ulo opposant par satela kodziani mathalani, hamrongoza pvala wewe nga wazali, ani, ridua zo unyanya, ridua zo binadamu, rilahulana, risafihi, karitsudjua hata ngarandzo ripvaha Komori dahupvi. Iyo nde mana ikao, ngamuamini uka kapvatsi mwana Mkomori, udjo kubala sendziani. Yende amba na sendziani rito, iyo sa zipvire suala iyo, nge ladhimu rito itswani, yo kaitse, yo tsi suala idjo paro mkinishiha mwana Mkomori apvaha ya sendziani, ha mdru ulo contrôle le mamazali apvaha. Ntsuamini. Ntsuamini. Badi mdru ikao ngwe pvanu ngurokiyo, ngwandzo le mamazali arohe, yadjuhase waye. Sho ka ndo wa Komori, wasendziani, bara le mamazali ngwende sona yi. Ntsuona, ye ngu kusondziani hasibabu iri, heni mdru ye raisi. Maraisi shi una madjana mangapvi, kamdjadjo tini hana mdro. Tsi ndo angala harimwa ze mouvement zinu, heni mdru ye raisi. Mze watru Mustafa Said Sheikh Edat la mwe pia djila, hari, hantswa raisi, hazikwa hunu nge raisi, Badrudini nge raisi, ngamdjo samihi mze wangu, mze militaire nge raisi, Tsidjindopvi nge raisi, hula raisi, ani, e maraisi ngo wendji hata timizi kume. Ezo uwo mwendo raparo wona ndahu harumwa ntsi. Iyo mbwana ndayi, mka pvanu, ngariremanao pvanu, karidja paro ono kapvo mwono ka ngasi wayi, mwono ka pvanu zo ramba ngaritsunga mbala lhawa. Yaani, mkena communication kanganyina wandru, mwaho ntso pvanu, wadu mwakilini, ha urongozi wa Komori, ha hamba zila mfikiriyo. Sha ini mdru ngutsondja hula lahuwa, wola ndja hula lahuwa, wola ndja hula pvwa magozi, ehe, wa Komori wadunge ndazi. Wa Komori ngwao pvanu, ukana wakati rilo nuwo unu. Haina mdru ulo harumwa tarahafu, haudeziwa, hautolwa secret, wo ndo pvanu wa Komori walo wendji, wenda harumwa ze ndrongoo izo. Ngasi pvanu ngaronao. Wenge tsikandza noso kana mwanama Badrudini. Ze ndrongoo, ye mbwana, wakahwiwana, wakaundjuliye wadzadze hatru, no wababa hatru, hena masihu, no wamba ngawena secret, hwamba zindji, ngozidjuo, rielewo kana, pvala zila pia, zila ndrongoo zatsoka ndahe hawa, yo nde mana ikao, hwende hata udjihantsi wewe ka, udjitsauziza ukana uke raisi wewe. Ya uka wala waka wasindiha, wala waka wana nao, mngadjaliya, mimi ngamustehaku, yo katsi shahomba mirongozi, ya uka juzi, uka honeso kana pvanu, zintsi za leo hwandisa hazi, randzo Azali, randzi wala. Yapvo ngamwelewo kana, takriban, yapvo ngauna maha 30. Yapvo mdru, we mdru wadjo shele tsura djo zala lazima ruste. Mdru weshelewe zezi zo pia, ulwe heli yo uyo, watsuka mashashini, sha ulwe heli yo uyo, waenshi ze ezi zo pia, warumishiha, hata mpaka ndapvaha, rehima mi nawe ridungana, ngaritsongoni hama linu beya. Na djana parisa uka ze tarehi wakauza mba juzi, tsidjundrukana tsidwele mashesabu, tsidjundrukana kutsi mdru wa maha 40, sha maha 30, ya maha 30, eka mdru aswili maha 30, mdru kana she imani. Mdru ono kaba ntsatsi enshi. Ya wapvaha ya lazimu waenshi ndo wana. Pvanu ntsatsi enshi. Tsiwono zindji. Ntsiwo kanikeni pvanu ndo mana na mdru. Ntsiwo ka pvanu sha ngami wo kanikena waswiya. Tsono kango tsorudi wezi weredjei hula wiho. Ya ukana ngwandzo créer mashaka. Umenye wandru ze ndrongo. Ritsikari mafaida mba ndrongo ikao yontsi. Yo nde mana eka warandzi juzi. Wahantsi gouvernement. Inu. Wono kaya wandru wasiziduku pia. Heni mdru wado mwono ndziani hata ngapvo tsidoni ko mihono. Wanono ndziani leo. Sawo mhono ba rele uka pvala karidjakana mbwana. Sawo mhono ba rele uka karidjakana mbwana. C'est vrai karitsina djao. Sha alhamdulillah ngapvo amani. C'est vrai kapvatsi djao. Ngarombo Mungu. Wanadamu wendji waka utsukonika mhono hunu, waka undrongoza nayi, waka unlapviza munu. Ngamwelewo karandzi juzi wahantsi ye gouvernement ila. Heni mdru yanono ndziani ngutsamba ka ngawarumwa haki. Yo ka ntsudjuwa leo ngamwendo na reki yo pvo place, ndopvi ya zibadili. Ntsudjuwa ngamwendo pvo, ngamwendo na dunge ndopvi. Ya ukana enda hula mtsosha wola mba na mdjerende hunu. Wola mba na rende hunu. Wola mba ngapvo mabedja hunu. Wola mba ngapvo djau. Wola mba ngapvo djau. E mbwana uyo idanganyiha. Na mi tselewo kana e mbwana inu hodjo idanganyihe, ndo wakati heze voti zila. Yo ka wakati wambwa ngapvo voti. E sirikali wandjo midjini, wamba na mdje mresanse, o wandru wahanyu, ridjuwe, ba ngarondo harumwa voti, mwamba karina hudja, hata pvabaki mezi mili, mwandzo mde mwaresanse, mwambe kana ngamwendo harumwa voti, madanganya mendji, wala ngarendao, wala karitsuhenda, wala muvuma hindrini, wala djau. Tselewo kana ila tsi mbwana, idjo nda pvahanu no walo pvo tsi dju, tsuka kwatsuhisu kana ngapvo djau. Tsishiya Jean-Claude leo haka ubabusa e mwanama Hasani. Basi hele hata ngumwambio kana, e pvanu wewe bo Hasani, ngono kaya, hwamba kutsuwa ze tabu waziona ndrongo fulani hata fulani, sha kutsuono ka ngapvo tabu ya pare. Ya uka e Farantsa ngono kana ngapvo mahala pvalo pare. Narikera hata ndo kana baraka, ba ngarangalwa unu ulemengu. E pvanu ntsi hama ndeyi. Inu baina samawati wa, ani, ngapvo mdru yadja harumwa entsi inu, yambo kana, kapvatsi mba ndrongo ifanihanao hunu, na Komori, katsi nde shipvandre sha ntsi, ne le bingu. Inu ntsi, ikao iwana nkodo. Inu ntsi ya aswili ya rangu hale. Inu ntsi yakaurenga ntsi zindji wabwe matso. Intsi nde ntsi yadjo dofanisiwa, yo ka Farantsa ngapvo pare Komori kapvatsi pare. Intsi nde ntsi yadjo dofanisiwa kana ye piste ya Marignane, nge lazimu ifanihane ne piste ya Komori. Ko baina samawati wal ard. Yo ka wanu wanadamu ikao haina namna waremanao, sha wo utsanganyiha he faida he ntsi inu. Si tsi le namna iyo. Si uremana, sha si karitsahe faida ya he ntsi. Si uremana, hauka mwanadamu ngwandzo e faida yahahe. Ridjuruka si pvanu, kapvatsi mdru stehi mwananya, rilapvizana, rindjane midji, e malaho, o wababa, wadzadze, tsasi ngasi pvanu, karitsudjuwa ewa kweli damwe. Yo ka wola dhwamana randzi, wola uliyo, karitsumwona dhwamana, wola udju kwandza djake maudu, karitsumwona dhwamana, wola raya udjitekelezo, yetsi dhwamana, yetsi dekina, ye mwidzi ye djau. Yapvo ngaridjo kana ubinadamu dau, yapvo ngaridjo kana ntsi ndayi maudu. Ya uka pvanu heni sa ya unyisho Komori, wamba kaulu kaya, heni sa umano na mdru mdru sheleya, obwandzania, mdru sheleya maudu. Ridjundruka na riwane mbwana inu, ye itarehi ngiyo mbi maudu. Pvanu be ngwalima mwazalaro hapvaha, ye itarehi ngiyo mbi, ye itarehi ngiyo ndziro. Yo kana maudu, o waka pvanu wakaudeya watsika ufanya siasa, wakaudeya mdzadze atru madamu habari, okatsi ishiya mdru yanambiyo kana, eka ya madamu habari, première dame, mdzadze hatru. Kadja kandza adeziwa, kwadja djorenga yezi tsi nde namna iyo. Ye wola ye hindri, kwe ye mdru mahe, nde lo raisi, lazima wende mdrumshe hahe. Ye ndo pviya djo kana mdrumshe, yalole mdrumshe, yake ngo ndo pvahanu, hau hondru yezi, yatsudjo dunga ne mdrumshe hahe. Ndo pviya djo kwenda hata, yo hata mdru tsona yezi, ngo ndo restaurant tsobale mdrumshe hahe, ngo ndo tsinda hupvo tsobale mdrumshe hahe. Ya uka apvo leo bahawa ne hande naye wadungana, hau ngwendo pvahanu bale mdrumshe hahe, yapvo yani lazima rimdeba ngena yezi. Izo zontsi piya, rihantsi le djudilo, lidje lirumishihe djuko dja maudu. Heni djuko dja rume ntsi yatru maudu, na djuka rahe ro wana, re mdrumshe, re wo mdji wahahe, re ze ndrongoo zahe zontsi piya. Kazina ukana siri. Ngutsodjo deziwa, yezo wazipanga ndopvi, yezo waziwala ndopvi, ndasi ngaridjo zivuna maudu. Oka izo ndizo raziwala pvanu. Izo ndizo rakapva rakarenga mbaya, retsimba rewala, rizilinda umaudu. Yende mana ikao mimi, ngamtaabiho wadzadze hatru, wababa hatru, karitsuyenga Badrudini. Sha ngariwonao uka ngamwendo mweka ntsi nyina ihena masihu. Yamba uka heshiya djau, djini bahari, ngena djau, yenda Gare du Nord, yamba djau. Sha kapvatsi mwanadamu yatsuelewa ukana Badrudini, mwengoni mwa wandru wakaumenya ye daula haki. Mka pvanu, Djibrilu ye djau, hadeziwa, halapiziwa, hasisi. Ehe, kadjenda bwa paji hahe. Ehe, baada bwa paji hafanya. Kadjaka upara wandru watowe mapesa ba djau, djau, djau. Kadjaka andza sedilwa djau. Izo pia izo ndrongoo yakauzifanya. Iwe ngarelewao ukana, pvanu shikomori shahatru, pvanu emana rilapizanao pvanu, inu namna ikao roha ndjiye. Djibrilu place uleniyo, ngapvo wandru wandro mbiyo, haufanya taratibu warenge wakomori, ili wadjo hundra zila uhundrao. Sha tsi uka pvala wendji ngwataabihao, ya uka pvala ngapvo djau, ndjamba kana ye mwema, ndjamba zana ko pia nge mwema, ngapvo izo arendwa nayi, kauwo mwanadamu ngezo, ngapvo izo arendwa nayi, ngapvo izo arenda ondro, iyo mbapvi ntsina uparo kubali. Yoka Djibrilu ye mwi pia, a-a. Ngapvo izo arendwa nayi, ngapvo izo arenda ondro. Sha ngamwelewo ukana, omwendo, riwona wandru, baadhwi ya wandru wa mrema walona paji. Inu taratibu, yoka warenge wakomori. Ndjamba kwatsurema, yoka hafendja uzila foti zahe. Djeli ukana pvanu yeye yadjoka ndjema mweze ndrongoo zinu. Leo pvo rakantsi rimvumbua zembi, na ritsuenda mwendo rimvumbue ze ndjema. Karidja paro mvumbua, nyi ndjema, sha mbi ndruvu, mbi ndruvu, mbi ndruvu. Na pvanu si wanadamu. Na rirongozane kihikima heni namna ridjodjiona pvanu. Heni namna mdjoniona pvanu. Ketsuka mi mbi ndruvu. Ngapvo ze ndjema zahangu, ngapvo ze mbi zahangu. Pardon. Bwenge iyo nde suala nakandza nipvire upande uwo, neno soka ho sikitifu, madanganya maruvu. Madanganya maruvu, twamaya kaitsi. Wenge mwana mkomori, mrake hashiri, harumwa embwana yinu, mratsikubala hadalwa, narombe Mungu, rishemeze, rikenaji, na ushemeza, hata ye ntsi yahatru relewa ngamdjo ukana ntsi yahatru, wala mna ntsi mtiti, wala tsi mna ntsi ikao ngarifanyao échange mbapvi hanu, wala tsi mna ntsi ikao ngasina mbarongo, hata. Yapvo lazima ngapvo ndrongoo zindji zidjoka mbi, ridjoka na pare mbi, ridjoka wono, ngodjoka mwi, sha ha mwiso hutimizi, ridjoomba e sirikali yahatru. Ridjoomba e sirikali yahatru. E duwani naribaki nayo. Sha naridjoke santé yahatru, o wakati rilo nuwo unu, ngarombo Mungu, e sirikali yahatru mrohe pvondze, mrenge wadjeni wadjazingare santé yahatru. Ba iyo nde namna, tsi kwashinda ipvangayo, narenge wadjeni wadjazingare santé yahatru. Ba maudu ngamdjuwa ukana, ika leo rirenge santé yahatru ramba kana, ngasi madhwamana ushinda, ranga leo unono na djana djao. E lapitali El Maarouf ila ritsamia, karofanya simwa. Ngaridjo ona umwango pulwa, ngaridjo ona djau, ngaridjo ona zenkudi, ngaridjo ona, parce que sisi, raha, harumwa ndrongoo hama ndazila, raka ritsina dhwamana, karidjabali hurenga dhwamana hama ndazila. Iyo nde mana ika ngariparao. Ya ukaya handza rihifadhwi lapitali ila, iparise urahafu, wakomori washukuriye, wakomori wahundre unono, ye santé yahatru narinike wadjeni. Upande wa dima na ulozi, nazinikiwa wadjeni, ba ngamwamini ukana. Eka leo, dima, ulozi, mwenje, santé, riroha pvondze rinika wadjeni, ngamwamini ukana, ngaridjo upvona. Uka sisi wasi, ra wanu waliyo, ro washemeza wanu warohe wadje warenge maudu. Kapvatsi wandru wadjo udja yapvo, washinde wazingare rikena santé ndjema, rikena dima, rikena ulozi, no raha. Uka mkomori mkomori. Ye mdru ndo iwaye waye, ye damu nda inu wiyo, ye méthode nda inu wiyo, ye système nda inu wiyo. Narishanje mbina. 2024 ngarandzo rende harumwa émergence, yapvo narishanje mbina, ya ukana, e mahiyo yalo pvanu rambo mwenje, rambo dima, rambo ulozi, rambo santé, zinu ngizo na Komori, maha na maha ngamwona uka kwadjashinda warasulisha mbapvi hanu. Wenge zinu, poste ikawa lazimu zinikiwa wadjeni. Leo ngasina ze relation sina Bushini, Dar es Salaam, Shini, kapvatsi, Arabie Saoudite, zozo ntsi pia. Mwana juzi. Leo mdru kutsonda ende hula, ende hada wandru harenge mna avion yadja pvala, ani habala, wo habala onda ndru Mwali ntswa pvili, undro kana, pvala kaitsamwa ze normes uga, ani rinika mdru kwa hata katsina mba hindru yo shinda maudu, ya miliki ndrongoo zo kana leo ya bale wandru, oharumwa misafara pvo dju, maudu ridjarudwa ngamia. Raha, yentsi yahatru nge ladhimu ripare wandru pvondze wadje warisaidiye. Warenge ndrongoo muhimu, ani ulozi, dima, ndrongoo za husu aéroport, ndrongoo za mwenje, ndrongoo za, ritsanganyihe sina urifanye hazi. Yo keka ndasi wasi, randzi 1975, mwono, izo ngapvo wana Komori wabwa wasomwa wanikiwa wakontsi yapvo, no mwono kakaridja bouger mba pvanu. Weke kangarandzo rende harumwa émergence, narishekeze ba Maurice na wala, izo ndizo wafanya. Edju kwandza mdengu djodjo hundeya, yoke makaulu na bawe, yantsi makaulu ya udeya, sha zinu fikira kimwana Mkomori, ntsangao. Emba tabu rilo nayo, eka kutsi pvanu wadeya, kutsi pvanu wamba djau, yapvo ladhimu hundre wandru wa ulapvize wambe djau. Heni mdru, kapvanu, haina mdji, nuna tswangalo mdjini hao. Haina mdji pvatsoha wandru wendza nkili, ikao watso kantsi wado tracer. Watsodjo nda bangweni wado ndre mdru, pvanu nge ladhimu yo, karibu na ndzara ngaliye, nge ladhimu ritracer hula rifendja, rifendjao. Hundru wandru wala nge hula mahala hundrwa djina, hundru wala nge mahala hundrwa djina. Yo nde yasharangamiza. Yo kazi namba upvanu, kapvatsi mwanadamu Mkomori utsohisu kana karitsina santé ilo ndjema. Kapvatsi mwanadamu Mkomori utsono ka karitsina ulozi ulo mwema. Kapvatsi mwanadamu Mkomori utsono kana, yani, wo mwenje, ani sisi wasi karitsushindwa rengeze dhwamana izo. Sha pvo izo, katswele ukana, ilo nde ledji la ushemeza ili zifikiriwa, we daba, la wayapvo, mimi zono nao ngamono, ani, si udjo uyenga mdru, mdru arumiya taratibu ya façon ya uminimiser mdru asise mdru amaze fikira zila. Narikera ati bazi ndrongoo ikao makaulu namba opvanu, harumwa ze posto na zivumbwa pvanu, izo ndrongoo ikao kapvatsi mwana Mkomori utsoshemeza. Kapvatsi mwana Mkomori utsoshemeza unono. Kapvatsi mwana Mkomori utsoamba kapvatsi mberwa hula. Utsoamba shere wo djau. Kapvatsi mwana Mkomori. Kuna mdjo udjamba kana mwimwazi. Sha Azali na rohe. Yeye Azali ye roha ndo. Nambiye wo mwona uka ngudjo djarengeze ndrongoo zo zitrendziani. Ndo. Na pvo huono. Yo kapvaka mbwana pvanu yaka contrôler le mama Azali. Yendelwa mbiyo pvanu wandru wendji. Heni mdru kutsoamba ndami. Ye harumwa wandru wao. Discours nda ipvi, resha dhwamana mdzima arambiya ndrongoo hama ndizo. Ndo. Harumwa wandru wao ntsi pia. Salam. Watukufu, ngamdjiyo harumwa mada ya pvili nirohe. Mada ya pvili nakandza na nirongowe pvanu, makhsusu, ndasi wana Komori ridjundra hunu harumwa entsi inu. Wakomori watukufu, nganimwambiyoni ukana, si handzo lapviza bure, na so binadamu watru roha. Ya ukaya, ngasina mna muda pvanu, kapvo ndrongoo za bwandaya, zirenda we mwana Mkomori nayi, yinu isa ilawa harumwa ndrongoo za Alimamu Azali sheleya. Manga pvandru ko mdru tsoka harumwa débat pvanu, sha pvala Azali na rike makini. Sisi wasi, ramba uka yentsi yatru ngedhulumishihao. Komori ngapvo maesha mayi. Leo djau sisi wasi. Ridjatsu kana hayina baadhwi yahatru riroha pvondze, ngaridjuruhuwe mwana Mkomori, ha kiasi ya utosha. Ha kiasi ya utosha. Yoka ntsuamini, yoka ngapvo mwana Mkomori, harumwa le fidjo mwisha uhunu, wala dhulumu mdru 3000 euros, wala harenge ya mdru 5000 euros. Ya uka ngapvo mdru yadjo subuti, ze ndrongoo zinu mdru ake Komori yapvohe mdru zihwi madjana mayili, ya sherere ya kentsi. Ntsuona. Ze ndrongoo izo zirenge mda. Owanyanyasi wanashe watru, hau mabani hatru wahu watru. Wadjundra wakana wandzo wadje harumwa entsi inu. Yapvo ngapvo walo Tunisie, yapvo ngapvo walo Belarusi, yapvo ngapvo walo Senegal, yapvo ngapvo walo Turki, yapvo ngapvo walo tsidjida hupvi. Ridjatsu kana umnyanganyo unu, umtokirizi unu, ya wana wa Komori wendji wapvohwa umali pvondze. Zinu zihimiliwa ni wana wa Komori tsena. Ya ukaya ngapvo mabosi. Ngaridjomba kana leo Warabu, ukando wari wadjuwao, ngapvo Mafrika na wao ntsi pia, ngwendo wahadisi leo na wana wa Komori. Ya uka nyi nde mdjo ndo ritsasha makiliya. Ça veut dire, leo ngapvo bosi, hau mabosi, Warabu, hau Mafrika, wadjo djundra ngwao Turki. Basi wandru wala, wo udjuwo fanya hazi leo na wana wa Komori, wana Komori, wado para mdru lo Senegal, hau wapara mdru lo Belarusi, hau wapara mdru lo Tunisie, hau wapara mdru lo Maroc. Ya ukaya, ngamuhutiwa magurupu, ba ngamina mabosi ho. Halafu msafara ngodjo ka zihwi madjana mararu, juzi pvanu, ngapvo wandru wafanywa namna iyo. Wananyasi wadjo ra Kongo Turki, walole na maposiho. Sha pvo ngwadjihadayo kana, walo Turki, mdru ulo Farantsa ngutowo zihwi madjana mararu, yatrine mdru ulo Turki, kenge na wandru Belarusi, yatriye mdru harumwa gurupu, yambe harumwa entsi inu. Baadhwi ya wandru yapvo, wahantswa harumwa gurupu, ya uka ngwafanyao msafara wa waswili pvanu. Sha pvo wola mkomori wola ufanywa hazi ndena la mabosi, ulo Turki, nguparwa lalo Belarusi, ya ukana mtre mapesa, hunu Turki, mnereze numéro mbaye ze simu, rihakikisho kamsa mlipvi, baada pvo mrohe maudu. Sho wandru wala ndo wakati ula uwo, wapvehe mapesa, walindao, ya ukana wapashiye, wadjo ndo kentswa pvili, wala mabosi, waru mhono, warenge zihwi madjana mararu, sha ke hena mdru pvala, harengwa zihwi madjana mararu, waye hwawezao. Izo piya, wa wana Komori, wafanyao hazi, ndene mabosi wanu, wo ndo watsongezao, leo wo udhulumifu unu udjiriyo. Ime nge tsikandza nipve message. Ya ukaya, leo wadzadze hatru rilo pvanu. Mdru atsikubali, ya ukaya hari ngawe na mwana ulo Tunisie, yahambiyo kana ngapvo bosi ulo Maroku, ye bosi uwo ngena wandru walo Tunisie, ngandzo umtrine mapesa hula rangu, nge mwana ho yarohe Maroku yadje mwe ntsi inu, uwo widzi ndo ufanyishihao. Déjà ngapvo wana Komori wasa warengwa mapesa, yatso mashashi. Harumwa ye suala iyo. Leo wananyasi wa Komori. Mwaroha pvondze, mwandzo mfanye msafara, mwandzo mdje mwe ntsi inu. Mwenda pvondze mdjuwe ukana, mapesa yalawao pvanu, hau yalawao Komori mwerewao. Ilo wananyanyu warohe ihumo wadje pvanu. Yo tsi mapesa ika ngarodolwao. Ngamdjuwao ze tabu zilo harumwa ye ntsi. Ngamdjuwao ndrongo zindji, na mre Mnyezi Mngu ba pvanu. Ubinadamu wakaya Komori hale mri adwamba, leo tsi leta na mdjini ngami na fami Fumbuni, zila zema zaka ufanyiwa ni wandru. Leo ngondo djundru lapitali El Maarouf, huzingamanye ha undru mwananyu ho Mfumbuni, ha ufanya ndrongo zitsongeza, warende ha fami. Eka leo mdungwe namna iyo, yoka mimi ngamna kentsi Turki, nipare wanama walo Tunisie, niwambe ndrabo, nisubuti niwambe ndrabo, yokana namtre mapesa hunu, ba ngamdjo roha maudu. E mapesa yayo yatrilwa. Mzime ze telefoni. Wananyanyu wala ke pvala bahi. Na mkeradhi mre Mnyezi Mngu mwishelo ubinadamu. Baba ze twabiya mbi zinu wo nafasi ya unu. Rilo pvandru apvo karitsina ntsi ilo na sharia. Labda, bese ze ntsi zitso na sharia, nde ze ntsi zinu riliyo. Yokaya umaluni unu. Ufanyishihao, untsu maluni mwadjo subuti mufanye Komori. Leo ze nafasi, mdru adjo pvanu harenge wandru mapesa, hadhulumu wandru. Zintsu ndrongo mwadjo subuti mzifanye Komori kamdjo pvula she itsonso abidi. Sha mana mzifanye undapvo mdjundru pvondze, mwambo hunu ngapvo mahakama. Tsi haki ala kulli hali. Leo ngasina wandru walo pvanu, ngasina mwanamshe hatru ulo pvanu. Yadja yahantsi listi, ya ukaya, ngapvo wandru wandziwa wafanya msafara, ni Houmed Msaidié waswili harumwa entsi inu. Na mdje na mapesa, na muntsashe wandru. Leo wanadamu wo ngwarongoa ze mali izo wabali ya wanika la mwanamshe hatru ola. Aya wazime telefoni, basi comme ça. Katsudjusa. Harumwa mdji mtukufu wa Marseille hunu. Katsudjusa. Ye izo djo subuti azifanye Komori. Ngari profite wo pvondze pvanu, redjuruhe mwana mkomori, nasi ngarambo entsi yatru ngiyo mbi. Nasi izo rizifanya wo pvondze pvanu, kazitsi nyangu ngizo ndziro, ngazitao kirizi. Yepvo nge, mdru nadjuwe ukana, ngamnikwe mdru wa imapesa, she mwana hangu, hawaswili Farantsa. Mdru atsikubali, haparwa tsena, hambiwa kana ritra mapesa, e mwana haho, riwonoke mapesa ndjiya, nge mwana haho arohe, mdru atsikubali. Ye wandzo mwana haho yadje pvanu, namtrie harimwa eshombo, mwadiane na mdru, unike, e mwana haho yahambiwa kana, tsatsi pashiya ngamroho, tsiroha, nge mtowe mapesa. Hau tsi waswili pvanu fulani, nge mnike mdru mapesa. Sha mtsikubali suala inu, lazima mwidjuwe be suala inu, iranganya wandru wendji. Ngasina mfumo pvanu, ngapvo wandru wasapvo harumwa plus ya 15 000 euros. Na iyo, e mane mapesa wala wao, ndapvo weshiyao djila mwana mkomori. Yoka mwana mkomori ndo uparwa mwana haho, hamwambiyo kana, ngamdjo utra harumwa grupu, yapvo nge lazimu upvehe mapesa pvanu fulani, ngodjo roha maudu, e mwana haho apveha. Owa Komori, kwatsoshela maudu, kwatsoshela mredjeyi wahao, kwatsoshela sha ndo tsokana, kapvatsi hata mbo binadamu. Ze twabiya zipviro pvanu piya ndapvo kangasi pvondze. Zintsu twabiya radjo subuti rizifanye Komori. Leo mdru yadjake pvanu, yarenge mdru mapesa, yahundre maswa, yende harumwa média, yabe sidami, na namna kao, yedjo subutu ha pvanu ngamdjo beza hahe. Maswa, yezo mdru yadjo subutu azifanye Komori. Urenge mdru 10 000 euros comme ça. Uhamwa réseau udjibenuwe, udjo subutu uzifanye Komori. No ngamwambo Komori la tsi ntsi, kapvatsi mahakama. Ngamwaminu ka labda, huhutso mahakama nda hunu. Yoka hunu ngarifanyo zo randzao. Mdru kusubutu andja mwananya mrenga zumi 300 hendzahe. Hamhamba ndrabo, izo kamdjadjo zifanya Komori. Sha mana mzifanyao, ndapvo ka ngamdjundra upvondze. Yo nde suala nakandza nipvire, yo ndjakandza nipvire haule, natsikandza nipvire ha ufupvi, handza nitimizi ndrongoo, ndo tsokana, wadzadze hatru mdjundra harumwa entsi inu, wababa hatru mdjundra harumwa entsi inu, wadjomba hatru mdjundra harumwa entsi inu, adhwa, adhwa, heni mdru lona mdru pvondze, na hadisi ndro, amine mwana hangu, ngamwandzo adje Farantsa, ewe mdru hindri ni mi Mkomori, ngamina wandru wakopvahiza mdru udja Farantsa. Nambiye mdru lo hunu, eke mwana hangu humpvahiza, hawaswili, ridungane nunike mapesa. Sha ukate mapesa yanu, ba ngamdjo fanyila djau, mdru ake hunu, yasubutu yarenge mali ya wandru, yandjo ndani ya baye, yaparwa matelefoni, katsurenge telefoni. Ya ukaya pvwezi hisa comme ça, nezo tsi ndrongoo yadjo subutu azifanye Komori. Lakini nambe mdje mwone, ba ngamwaminu ke malaho ya hawo Komori. Ngwadjo himiliwa, na gungu, na mashaka shino medjana mangapvi. Heze ndrongoo twabiya mbi, wanadamu wanu wadja wakantsi pvanu, warumia wandru wa sirikali, wandzo pvanu watadjirihe, ha mali zitso za haki. Watukufu wa Komori, ngaridjo honana wakati wasaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Salam.